Ыран Екатеринбургра регбол енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланать. Ҫӗршыври чи вӑйлӑ ушкӑнсемпе пирӗн республика команди те тупӑшӗ. Кӗрешӳҫӗсемпе боксерсем баскетболла вылянине спорт тӗсӗ тесе 13 ҫул каялла йышӑннӑ. 2011 ҫулта Чӑваш Ен атлечӗсем Раҫҫей чемпионӗсем пулнӑ. Тепӗр икӗ ҫултан ҫӗршыв кубокне ҫӗнсе илнӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем кӗмӗл тата бронза медальсене тивӗҫнӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи турнира республикӑри регбол ӑстисем маунтинбайк центрӗнче хатӗрленеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе пӗрлештернӗ ушкӑна лекессишӗн кӗрешӳҫӗсемпе боксерсем тупӑшрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри регбол федерацийӗн вице-президенчӗ Иван Андреев палӑртнӑ тӑрӑх, спортсменсен чӑтӑмлӑ, ҫирӗп пулмалла тата ушкӑнпа выляма пӗлмелле. Командӑна камсем лекессине спорт ветеранӗсем те йӗрлерӗҫ, сӗнӳсем пачӗҫ. Республика чысне 20 ҫын хӳтӗлӗ, вӑл шутра 11-шӗ Раҫҫейӗн регбол мастерӗсем, пӗрре мар тӗрлӗ шайри ӑмӑртура палӑрнӑскерсем. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксене те хутшӑнтараҫҫӗ. Нумай халь ҫамрӑксем килеҫҫӗ ҫак командӑна. Улшӑнать состав, где-то 40% улшӑнать. Халь как раз вӑйӑ ирттеретпӗр, отборочный вӑйӑ. Самые вӑйлисем только каяҫҫӗ унта. Тренировка пирӗн команда вӑйлӑ пулнине кӑтартрӗ. Ҫапах та хӗрӳ тупӑшура ку кӑна ҫителӗксӗр. Владимир Фролов, Николай Баринов тата Владимир Александров тренерсем вӑйӑ майне тимлӗх уйӑраҫҫӗ, ҫӗршыври ытти ушкӑн мӗнле вылянине тӗпчеҫҫӗ. Пирӗн командӑн чи вӑйлӑ енӗ – ӑсталӑх тата ҫамрӑклӑх. Ҫӗнтерес шухӑшлим ӗнтӗ, мӗнле тесен тӑрӑшмалла, ҫӗнтерме. Конечно, йывӑр пулать ҫӗнтерме. Ну, состав пирӗн ҫамрӑк. Ҫамрӑксем тӑрӑшаҫ, чупаҫ, ӗҫлеҫ. Ҫавӑнпа та пире пӗр енчен мӗнле калас, йывӑрлӑх та пур, но при этом ҫамрӑклӑх пуррипе ҫӑмӑллӑх та пур. Регбол енӗпе черетлӗ чемпионат Раҫҫейре 14-мӗш хут иртет. Чӑваш паттӑрӗсем хӑйсен ӑсталӑхне пӗрре мар ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа хальхинче те вӗсем республика ятне ҫӳле ҫӗклессе шанма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вячеслав Ильин.